साम' हमनो बेलाय tabuk kosor jak sini bagai samong kurui polano jutana no hakaham kolomong ya faro tenini puila video jutana ani khakofur khakaham bai hamjak maya faro tini hoite video long videos nama nangka tangi hinga ke content change khlaina nango karon age je content ang bai tongmani abai success onani tukha haini bagai tabuk long content abo danani nango ke haini bagai long video khlaiman tini puila channel to puilan hoitene tongo channel o channel ta content kisa change ongnai long video ma danai ani bagai jutoni support nango tangi hingke kaisa subake baike sanai ba kaisa subalaina nangnai chicken youtuber no support khlaina nangnai nungana khlake sangno no khlainai hamjakma sangrlaina nangnai tabo khang bagano fungai sisri 4 kilometer kasala thangai bagano tabok paikha tak mai khopsa sai phai haina hai muti thumna no phai konai tini hoite narak long video I channel ni bisingti no mannai social media o income ekama khlai tongo haina bagai social media o is a platform abono jutono important rei khlai lai tongo tangi hingka ke samo humunu belai tabuk kosor jak sini bagai samong kurui baskango belai sini bagai tebu kosor jak samong humong kurui ongnai haini bagai kaisa subadi social media ni je platform no kaisa suba khangke sungdak tino grudongi mannai sungdak tino baskang agogi mannai haini bagai nini hamjakma jutone hamjakma nango rok hamjakma rok khangbo hamjakma runai gogon tongo hamjakma rok kisa hamjakma mano asungno tini puilaba jutono haina hai khakaham hamjakma yapari video parilai sinai baskango tekesa video song kahamke tekesa naithok video normagti finance chesta khlainai bagai jutono tongdi kurungui tongdi norni hamjakma rudi amono ani hamjakma je tongmani isung mansak hamjakma runai ato taksu jora chikon blogger ang thong youtuber jekno category ni phano thong orang hamjakma roina tongo je tak choli tongmani social media ni platform Facebook YouTube na koma aro thangai nang hamjakma rani ba bini loge bono support rani ek puiche phano rang nangya 1 টাকা phano khoros khlaina nangya nung je mobile bai nahi tong hanu mobile ekrek tong o mobile bai nang bono hamjakma reimano bono support khlaimano haini bagai kaisa subadi jutono abai ke hamjakma rokheji suba lekheji sung baskanga koi mannai jutono haina hai hambai baskani video haina hai malai fini